Ya explica el Therapeutic Program Director del Sunshine Drug Rehabilitation Center na Pasonanca, si Dr. Ernesto Florendo, el importancia del rehabilitación del mga drug personalities ya rindi na autoridad. Según con Dr. Florendo, necesita que puede kanila rehabilita enseguidas después sila rindi na autoridad para asegura que hindi man sila ay bira otra vez na di ila mal visyo. El Diamond programa tiene cuatro aspectos, ¿no? One is the general program. El objective de ese debe el paciente man submit na authority, man follow rules, kabar como man learn el fair play. Quiere decir considera con el otro. Okay. So el segundo work program, enseña kanila tiene skills, tiene sila abilities so that they can earn an income. Na pati el work habits debe man-develop sila. Pero hindi man también según quiere decir todo con el mga surrenderies, debe poner a centro de rehabilitación. Siendo con los demás, puede man también según rehabilita, más que afuera del rehabilitation center. Importante lang también según el papel del familia na rehabilitación del un drug dependent. Tiene también según cuántos mga kaso donde mismo el familia el takeda razón si por takeda envuelto na droga prohibido el un persona. So hindi sila necesita entra na rehabilitation center, pero necesita kita man-train mga personnel, siguro barangay volunteers, some other people who are interested, man-train kita kanila, come up with activities, sessions, counseling. Kawar necesita también kita man-train con el mga families, pati na barangay mismo, para sila, tiyan na sila kung sa pwede man offer. Taadmiti si Florendo kay grande desarrollo hindi lang na gobyerno lokal sino na entero país si que manera trata o ayuda con el mga drug surrenderies. Asegun con Florendo, taman meeting sila esta mga tiempo junto na gobyerno lokal para busca konkreto programa para con el mga surrenderies. Tiyan Operation Tokhang. Anong tawag yun sa Bisaya? Tok-tok Tok hangyo, no? So mangkwento con el mga addict, either man surrender sila or something else, no? So alis eh taman surrender sila. So cosa ta sucede afterwards is still a big question, no? Na el gobierno ara debe busca or busca mga programa para man-handle con esos. Mientras tanto, habla si Florendo kay kapas lang sila akomoda con 25 mga pasyente o residente y presente tiempo tiene sila 22 mga pasyente. Un privado centro, el Sunshine Rehab Center, pero taman subsidize kanila el gobyerno lokal cantidad de 1.7 millones de peso cada año. Este pa lang solamente el rehab center que tiene el ciudad de Zamboanga. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.